Абон у зындгонд ирон спортсмен Андиаты Сосланы гуырӕн бон. Сӕххӕст ыл хъуамӕ уыдаид 67 азы. Йӕ ном ӕрымысыны тыххӕй йӕ бинонтӕ, йӕ хӕстӕджытӕ, йӕ сыхӕгтӕ, йе рдхӕрдтӕ ӕмӕ спортсментӕ ӕрӕмбырд сты горӕтӕй Джызӕлмӕ фӕзилӕны уӕлмӕрдты. Йӕ цыртдзӕвӕнмӕ йын ӕрбахастой дидинджытӕ ӕмӕ веноктӕ. Ӕрбацӕуджытӕ дзырдтой Сосланы тыххӕй, ӕрхъуыды кодтой, цавӕр уыд куыд адӕймаг, куыд спортсмен, политик ӕмӕ ӕхсӕнадон кусӕг. Сослан уыди Ирыстоны уарзон хъӕбул. Сослан уыди Ирыстонӕн лӕггадгӕнӕг. Йӕ ном баззадис ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн 100 бӕстӕ дӕр. Йӕ ном ирон адӕймаг-иу куы зӕгъа, уӕд ӕй зӕгъдзӕни уарзонӕй. Мӕ рухсаг уӕд, дзӕнӕты бадӕд. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Андиаты Сослан йӕ цардӕй ахицӕн ивгъуыд азы дыууын дыккӕгӕм ноябры. Андиайы фырт у Олимпаг хъӕзтыты дыууӕ хатты чемпион. Ахӕм ном нӕ республикӕйы райста фыццаг. Цыппар хатты та ссис дунейы чемпион. 12 азы йыл куы цыд, уӕд бауарзта уӕгъдибар хъӕбысхӕст. Ссис иттӕг дӕсны уыцы спорты. Афтӕ рауад, ӕмӕ ма йе фсымӕртимӕ иумӕ ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты бацахста ӕгас пьедестал дӕр. Ахӕм ӕнтыст уӕдӕй фӕстӕмӕ никӕйуал къухы бафтыд. Йӕхи аккагӕй кӕй февдыста йӕ цардвӕндагыл, уый тыххӕй Андиаты Сосланы бар бакодтой ацы къабазимӕ баст бӕрнон бынӕттӕ. Уыдис парламенты депутат, ӕхсӕнадон кусӕг. Йе нӕзӕрдӕхудт фӕллойы тыххӕй йын саккаг кодтой бирӕ паддзахадон хӕрзиуджытӕ. Сослан тыххӕй ӕнцон у дзурын, уымӕн ӕмӕ уыди сыгъдӕг ирон уӕздан ӕмӕ кадджын лӕг. Бирӕ ӕгъдӕуттӕ скодта спорты мидӕг. Ӕвӕццӕгӕн ма уыдон иуылдӕр зонынц, дыууӕ хатты олимпиаг чемпион кӕй уыди, стӕй дунейы бӕсты чемпион кӕй уыди Европӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Советон Цӕдисы. Уыдӕттӕ иу дӕр хорз дзурынц, фӕлӕ мӕнӕ куы рацыди мӕ куы райдыдта кусын, уӕд ноджы хуыздӕр сбӕрӕг сты йӕ алы ӕгъдау дӕр. Царды мидӕг уыди хорз ӕрдхорд, уый фӕлмӕн загъд у, фӕлӕ йӕ уд радтаид алкӕмӕн дӕр.